Gimana nih Pak? Bapak udah muter-muter ya katanya ya? Iya, udah mentok ke sana kemari. Oke. Awalnya dari sana kan jalurnya. Jalur mana Pak? Sebut jalannya Pak. Kampung Bakelir. Mm-mm. Anginnya kencang, pohon tumbang banyak. Mhm. Akhirnya paksa minta izin keluar jalur. Mhm. Masuklah ke jalan ini arah Hotel Bintang. Mhm. Hotel Bintang, pohon tumbang lagi nggak bisa bergerak sini kan. Dialihin ke arah stadion lama, Persita. Lewat Kejaksaan. Sana tumbang lagi, mentok lagi, balik lagi ke sini. Sampai lampu merah. Mas, ini dari arah mana mau kemana nih Mas? Saya dari arah Perintis Kemerdekaan. Mhm. Sebenarnya tujuannya mau ke Merdeka. Mhm. Cuman tadi kebetulan ada pohon tumbang dialihkan ke arah yang arah Cipondo. Mhm. Kebetulan di sana ada pohon tumbang lagi. Akhirnya saya diputar lagi. Mhm. Suruh balik putar balik lagi. Mhm. Jadi saya juga bingung ini mau nyari jalan alternatif lain ini mau kemana gitu. Oke Pak, ini gimana kronologisnya Pak? Tadi pas hujan angin gede, emang pohon udah pada tinggi kali ya, langsung pada tumbang semua. Gitu. Di sini aja di jalan Benyamin ada 4 titik. Panjang jalan ini ada 4 titik pohon tumbang. Pas di depan kabel kena juga. Oh gitu. Berarti ini kabel-kabel pada jatuh gara-gara pohon tumbang Iya, ini ya? ketarik pohon. Oke. Nah, ini tadi pas jatuh ini ada saksi mata yang lihat gimana tuh? Oh nggak ada, kita pada lagi di depan semua lagi pada duduk. Oke.